pertama, mohon penjelasan Ayah tentang strategi untuk menjadi manusia yang langka. Bagaimana cara, Ayah? Arti jih, uroe nyoe di dalam kehidupan di generasi akhir, di saat manusia melupakan kematian, melupakan akhirat, lupa neraka, lupa Allah, lupa syurga, di saat udép lam zaman manusia nyang lagèe nyan, tanyoe beuna sikap ilèe phôn, siap berbeda dengan yang lain. Bèk ikut-ikutan. Meunyoe hana siap berbeda, harôh peusama-peusama droe ngon gob, roh salah. Maka hukama geupeugah, "Alzim turuqal huda walau qillatas salikin. Wa iyyaka wa turuqad dalalah fala taghtarru bi katsratil halikin." Tetap di jalan petunjuk, walau sedikit orang yang menjalani. Jauhi jalan sesat, jangan terpengaruh banyak orang yang hancur binasa. Bèk meururot, bèk meu-eu deh. Kita harus jadi diri sendiri. Nyan nyang pertama. Tanyoe kan bawaan manusia kan galak peusaban-saban droe ngon gob. Nyoe kan? Ta-eu bajèe gob lagèe nyan, itanyoe pih beuna meunan. Ta-eu Tupperware barô kadai gob, itanyoe pih beuna tanyan. Ha, sehingga dudoe rumoh-rumoh jeuet keu tông brôh. Hai, hana lé tapeuduek lé, phôn-phôn hana lé mari tamah mari. Lé tamah-tamah mari, ka keuh lam rumoh mari mandum-mandum. Ha, hanjeuet tapakèk pih. Nyang bak meururon. Ha, dudoe susah kan susah. Susah hana bajèe, susah hana turi pakèk lé. Lé nyan susah hana teumpat keubah lé. Nyoe pat cara nyoe ka tamah mari saboh teuk. Tapi tapeugah nyoe tan, jih tan, nyang tan peue, nyang na bak gob hana bak tanyoe. Padahai na bak tanyoe hana bak gob hana teuingat teuh. Nyan na saboh salah udép keuh. Kehidupan yang salah. Tidak mau jadi diri sendiri. Yang kedua, mulailah sukseskan ngon ileumèe lé phôn. Maka hal yang paling gèt, ikuti mantong nasihat Al-Ghazali, konsep Al-Ghazali di dalam kitab Minhajul Abidin. Sehingga teupeugèt bak radio, teupeubeuet ata nyan. Nyan lôn peugèt radio mangat neubeue ureueng droeneuh, bèk payah hék jak. Mangat na bloe gurèe sapo-sapo. Hai radio. Dek nan ka tapeumudah pajoh cit. Memang nyang keuh lepo lagèe ureueng sakét na. Hana mangat babah keuh. Dak duek mangat tapeugèt makanan, hai pajoh cit. Payah tapeuubat lé. Ha, ikuti pengajian. Nyoe uroe nyoe na pengajian bulanan setiap Jumat awal bulan, Sabtu akhir bulan, nyang khusus beuet Minhajul Abidin. Ha, karena dalam menyukseskan diri, kehidupan dunia nyoe geukumpulkan lé Al-Ghazali na lapan boh tantangan nyang harus tapeusukses. Pertama, ditantang geutanyoe untuk memiliki ilmu. Harus sukses, sekadar ilmu fardhu ain. Dudoe sukseskan taubat, melahirkan komitmen kehidupan yang baik. Ha, bagaimana menghadapi cobaan dunia, keindahan-keindahan dunia, godaan dunia. Bagaimana menghadapi persoalan makhluk, lingkungan nyang geubahas lam ileumèe nyan. Pakriban cara tahadapi syaitan yang selalu menggoda. Ha, nyang geubahas ileumèe nyan. Ha, oleh nyan tahadapi tanyoe lam udép nyoe na rezeki, butuh kebutuhan udép, atau dalam persoalan lain, dalam bahasa lain keu ekonomi, kebutuhan udép. Pakriban cara tajalani persoalan ekonomi nyan bèk menghancurkan masa depan akhirat. Le that ureueng hancur masa depan akhirat, tidak pernah siap mati karena sibuk memikirkan kebutuhan hidup. Ha, nyan beuna ileumèe tajalani. Le ureueng pakon droen hana trok ngon meulasah, hék that, hék that keureuja uroe nyoe. Pakon hana neuseumayang, hék that keureuja uroe nyoe. Pakon keureuja hana hasé neujak, singoh bak awai beudôh, payah jak keureuja cit. Peubuet keureuja, teutap mita eumpeuen. Ha. Sehingga kehilangan syurga, dapat neraka, persoalan rezeki. Harus na ileumèe. Bagaimana dua-duanya harus selesai. Arti jih, pakriban konsep, taudép kebutuhan udép beuna, akhirat bèk hilang. Itu fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Ha, bagaimana menghadapi hati yang selalu resah? Bagaimana berhadapan dengan persoalan-persoalan cobaan, bermacam cobaan, kepahitan yang tanyoe rasa, bèk sampai hancur masa depan karena penderitaan udép dunia. Ha, sampai Persoalan, pakiban tanyoe untuk bersemangat? Nyan eu, boh kan eu kan? Nyoe teungoh tabeuet gara-gara tanyan mengganggu kan? Nyang keu mengganggu akhirat teuh gara-gara tanyan. Nyan contoh nyan, geupeugah contoh aju barang. Mangat geuh muphom. Bai peuleumah tanyan langsong jumuét-muét na ju, hana timang lé ulée kan? Padahai nyang teungoh lôn peugah nyoe, nyoe iéleumé. Nyoe kan? Kon hana sika reuncana neudeungoe iéleumé kan nyoe? Tapi ban deuh ata nyan, ya. Ya, beugah-beugah tanyan. Langsong meunoe-meunoe ju ulée teuh. Kan saja kan? Meu-eu keudroe kan nyoe? Ha, meudiyeuk, meunoelah godaan kehidupan dunia. Gadôh fokus keu akhirat gara-gara eumpeuen. Ha, gadôh fokus keu ibadat gara-gara eumpeuen. Nyang pakriban cara hadapi. Nyang keu na iéleumé nyang motivasi. Ha, lam kitab nyan kiban memotivasi, membuat tanyoe semangat. Karena hék that meunyoe kehilangan semangat. Ha, karena tanyoe barô semangat beramal di saat ada rasa takut dan ada rasa suka. Ha, galak keu syurga, beuyo keu neuraka. Ha, nyan cit neu-eu contoh barang. Teungoh tapeugah nyoe langsong ateueh makanan ju ulée nyan kan? Ya kan? Ya, nyan baleh neupeugah mantong. Neu-eu nyan bai mé giniring keh kroh su tong nyan, kotak nyan, ban teupeu na eumpeue dalam langsong meukeulot. Ha. Kon tareuncana ya, lôn teupeu hana reuncana neukeulot, reuncana seunjak inoe nyak deungoe lôn peugah haba. Tapi até meudiyeung ata nyan gadôh keudroe fokus. Meunoelah kehidupan dunia, ban tapike keu eumpeuen, keu seumayang dua tu. Ya, eumpeuen dia saja, rezeki dia saja dah boleh tu. Nyan peureulée iéleumé, nyan iéleumé nyan, nyan sekedar fardu ain. Ikuti. Man lôn uroe nyoe lôn usaha lôn peugah radio. Droeneuh bloe radio han tem.